Here you are. ဒီမှာရပါပြီခင်ဗျာ Here you are. Here's my number. ဒီမှာကျွန်တော်ရဲ့ဖုန်းနံပါတ်ပါ Here's my number. Here's your order. ဒီမှာမင်းရဲ့ order ရပါပြီ Here's your order. Can you do me a favor? မင်းငါ့ကိုကူညီပေးလို့ရမလား Can you do me a favor? Can you hold this for me? ကျွန်တော်အတွက်ဒါလေးခြင်ထားပေးလို့ရမလား Can you hold this for me? More than 200 kilometers. ကီလို200ထက်ပိုပါတယ် More than 200 kilometers. He's in the kitchen. သူမိဖို့ရှောင်းထဲမှာ He's in the kitchen. It's not too far. အဲ့ဒါအရန်မဝဲဘူး It's not too far. It's very important. အဲ့ဒါအရန်အရေးကြီးတယ် It's very important. Is it close? အဲ့ဒါနေလား Is it close? Sorry, I didn't hear clearly. တောင်းဝင်ပါတယ်ကျွန်တော်ကြည်ကြည်လင်းလင်းမကြားလိုက်ရဘူး Sorry, I didn't hear clearly. As soon as possible. မြင်နေသမျှမြန်မြန် As soon as possible. I'm not busy. ကျွန်တော်အလုပ်မများဘူး I'm not busy. I came with my family. ကျွန်တော်မိသားစုနဲ့အတူလာတယ် I came with my family. Would you like to go for a walk? မင်းလမ်းလျှောက်ထွက်ရှင်လား Would you like to go for a walk? Would you like to have dinner with me? မင်းငါနဲ့အတူညနေစာစားရှင်လား Would you like to have dinner with me? Where can I rent a car? ကျွန်တော်ဘယ်မှာကားတစ်စီးငှားလို့ရမလဲ Where can I rent a car? Can I have a menu, please? ကျွန်တော်ကျေးဇူးပြုဝဲမင်ညူရနိုင်မလား Can I have a menu, please? I've worked there for 5 years. ကျွန်တော်အဲ့ဒီမှာအလုပ်လုပ်တာ9နှစ်ရှိပြီ I've worked there for 5 years. Are they coming this evening? ဒီညနေခင်းသူတို့လာကြမှာလား Are they coming this evening? Are you free tonight? မင်းဒီညအားလား Are you free tonight? Is there anything cheaper? ဒီထက်ဈေးသက်သာတာရှိလား Is there anything cheaper? Is this a safe area? ဒီပတ်ဝန်းကျင်ကလုံခြုံစိတ်ချရလား Is this a safe area? Are you here alone? မင်းဒီမှာတယောက်တည်းလား Are you here alone? Are you waiting for someone? မင်းတစ်စုံတစ်ယောက်ကိုစောင့်နေတာလား Are you waiting for someone?